سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. Bismillahi masyaallah, bismillahi masyaallah, bismillahi masyaallah. Wa ma lam yasha' lam yakun, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nusina, 'allimna minhu ma jahilna. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال مصنف رحمه الله تعالى: setelah itu Allah tukar pula keadaan orang itu dan memutuskan perhubungannya dengan manusia dan menjadikan orang itu hanya bergantung kepada Allah sahaja untuk nafkah hidupnya. Apa sahaja yang dikehendakinya, pinta sahaja kepada Allah dan Allah akan perkenankan. Dan jika ia tidak meminta, Allah tidak memberi apa-apa kepadanya. Kemudian itu Allah tukar pula keadaannya, yaitu daripada meminta secara lisan kepada meminta dalam hati sahaja. Apa sahaja dipinta akan diberi Allah. Jika ia meminta dengan lisan, Allah tidak memberinya. Ataupun jika ia meminta kepada manusia, maka ia tidak dapat apa-apa dari manusia itu. Kemudian keadaan ini ditukar lagi. Allah hilangkan dia dari diri orang itu sendiri. Dan dia tidak meminta lagi secara rahsia ataupun secara terbuka. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja yang membetulkan dirinya dan menukar keadaan dirinya daripada perkara-perkara yang demikian. Diminum, dipakai dan apa sahaja keperluan hidup tanpa berusaha atau terlintas di fikirannya. Allah akan menolongnya. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawallas salihin. Ayat 196 surah 7. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan Alkitab, yakni Al-Quran, dan dia melindungi orang-orang yang saleh. Maka perkataan Allah yang diterima oleh Nabi itu betul-betul terzahir, yaitu yang tidak ada masa untuk meminta apa-apa. Maka aku beri dia lebih daripada apa yang aku beri kepada mereka yang meminta. Dan inilah peringkat bersatu dengan Allah. Dan inilah keadaan atau kedudukan wali-wali Allah, biasa dan abdal. Dalam peringkat ini, ia diberi kuasa menjadikan. Dan apa sahaja yang dikehendakinya akan dapat olehnya dengan izin Allah jua. Firman Allah dalam satu daripada kitab-kitabnya, wahai anak Adam, akulah Tuhan. Tidak ada Tuhan kecuali aku.
Bila aku katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Patuhlah kepadaku, sesungguhnya jika kamu katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Nah, kita sambung lagi pengajian kita kemarin, syarahan yang ke-46. Ya, oleh harap kamu orang terus mengingat ya setiap satu sinopsis syarahan yang sedang kita belajar. Dan apa kita sebut kemarin, kita sedang belajar berkaitan dengan, melalui kitab kita ini kita belajar berkaitan dengan bagaimana cara Allah Subhanahu wa taala lakukan ataupun mana kita mau sebut bentuk perlakuan Allah Subhanahu wa taala ke atas hamba-hambanya yang dipilih. Ya kan? Itu kan kemarin. Nah, jangan kau tulis terus apa yang boleh cakap kemarin. Sinopsis kemarin apa? Bukan sinopsis kemarin. Sinopsis syarahan ke-46 ini apa? Apa Lina? Nah, itu bagaimana Allah Subhanahu wa taala akan lakukan kepada hamba-hambanya. Nah, kita di situ kan yang mencapai apa? Bukan mencapai, yang terpilih di situ kan. Hamba-hambanya yang terpilih. Nah, kita berbincang tentang hamba yang terpilih untuk tujuan Allah. Kita sedang berbincang itu. Kan? Jadi pada dasarnya hamba-hamba yang terpilih untuk tujuan Allah itu adalah hamba-hamba yang bersih rohaniahnya dan jasmaniahnya. Pada dasarnya begitu kan? Mana mungkin Allah Subhanahu wa taala, maksud mana mungkin di sana Allah boleh saja memilih siapapun. Ya kan? Tetapi kita lebih jelas secara ilmu bahawa Allah memilih atau yang terpilih itu sudah pasti hamba-hambanya yang beriman, yang melengkapi syarat-syarat tertentu yang telah kita bincangkan, gitu kan? Nah, selanjutnya apabila Allah SWT telah memilih hamba-hambanya untuk tujuannya sendiri, kita bincang sudah tujuan Allah SWT. Nah, hamba-hamba itu akan diberi ujian. Nah, itu yang kita bincang selanjutnya itu kan. Diberi ujian dengan bentuk-bentuk dan tahap-tahapnya tersendiri. Nah, kemarin kita berjumpa sudah bentuk dan tahap. Satu bentuk, satu tahap. Kan? Mungkin dua bentuk, dua tahap. Nah, kita jumpa sudah bentuk-bentuk Allah Subhanahu wa taala akan menguji. Bezanya apabila orang itu menjadi pilihan Allah, nah ujian itu tidak memudaratkannya, sebaliknya membaguskan dia. Itu saja bezanya. Sedangkan orang terbuka yang bukan pilihan Allah Subhanahu wa taala, ujian boleh jadi dua keadaan. Gitu kan? Satu keadaan dia kembali bagus dengan Allah Subhanahu wa taala, dan satu keadaan lagi dia menjadi rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Faham tak betul? Nah, cuba kau cakap apa yang kau faham boleh cakap tadi. Kasih kuat buat suara kamu orang. Di dalam ilmu suara itu tidak menjadi aurat. Yang menjadi aurat itu ketika kau berdepan dengan orang lelaki, nah kau sedap-sedapkan suara kau, cantik-cantikkan suara kau, nah itu aurat. Faham tak? Nah, dalam majlis ilmu kau bukan mau sedapkan suara, kau mau jawab saja kan? Nah, tidak menjadi aurat, kuatkan saja. Kau mau teriak pun tidak apa-apa. Cuma kau jangan menipu kami saja. Kau kasih udang kering, kau bilang bawang goreng. Kan? Nanya saja kami. Okey. Nah, sebut, kasih kuat. Apa yang kau faham tadi?
Nah, faham begitu ya. Perlu faham begitu ya. Nah, secara umum ujian yang kita telah sifatkan musibah, bencana, malapetaka itu kan boleh berlaku dua keadaan. Satu, kita kembali kepada Allah SWT, dan keadaan yang kedua mungkin kita putus hubungan dengan Allah SWT. Nah, itu berbeza dengan orang yang sedang kita bincang sekarang ini. Yang kita bincang sekarang ini terkait dengan orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu. Syarahan yang ke-46 ini terkait orang yang dipilih. Dan ciri-ciri pilihan, ciri-ciri terpilih itu bilang sudah. Itu kan? Paham enggak? Okey. Jadi orang-orang terpilih itu tetap dia melalui ujian Allah Subhanahu wa taala, tetap sama saja. Bezanya ujian itu tidak membawa dia kepada mudarat hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu saja bezanya. Kan? Nah, Allah uji dia seperti mana kita bincang kemarin. Allah uji dia. Nah, ketika hampir-hampir dia melakukan contoh kemarin kita bincang apa? Meminta-minta itu kan? Nah, miskin dia, susah dia, Allah uji dengan kesusahan dan kesulitan. Sampai-sampai hampir-hampir saja dia meminta-minta pada orang. Nah, ketika dia mau meminta-minta, Allah tukar keadaan dia, memberi dia pekerjaan menjadi asbab kepada rezeki. Begitu. Faham tak? Jadi tidak memudaratkan dia. Nah, dia di situ mungkin kita nantinya. Nah, Walid bukan mengajar hantu, Walid bukan mengajar orang lain, mengajar kamu orang. Dan siapa saja yang berada di dalam majlis kita. Bangsa kita maupun bangsa jin, nah, akan melalui perkara yang sama, betul kan? Akan melalui perkara yang sama. Okey, nah sekarang kita sambung. Jadi kata musannif, jadi yang kemarin apa? Yang kemarin kita baca kemarin, kemudian Allah lepaskan orang itu dari keadaan tersebut dan memerintahnya supaya meminjam, dan ini tidak boleh dibantah lagi sebagaimana ia mengemis, meminta dahulu juga. Ini satu keadaan ya. Nah, setelah itu katanya, nah, tahap-tahap ujian itu berlaku. Setelah itu Allah tukar pula keadaan orang itu. Nah, Allah tukar pula keadaannya dan memutuskan perhubungan dengan manusia. Allah tukar keadaan. Bukankah dia mau meminjam itu dari manusia? Gitu kan? Boleh faham tak? Nah, mana ada orang pinjam dari kerbau, adakah? Bangkil, adakah orang pinjam dari kerbau? Tidak kan? Nah, meminjam itu berkaitan manusia dengan manusia. Nah, jadi Allah menukarkan keadaannya yang kita bilang sudah terakhir, bahwa Allah memerintahkannya supaya meminjam, itu kan? Nah, sekarang setelah itu Allah tukar pula keadaan orang itu. Nah, Allah tukar. Bagaimana Allah tukar? Tukar dengan cara memutuskan perhubungannya dengan manusia. Jadi Allah tukar dengan cara memutuskan perhubungannya dengan manusia. Macam mana itu? Nah, ketika dia pergi meminta untuk pinjam, orang tidak kasih. Orang tidak peduli kah? Orang tidak berikan kah? Kan, orang tidak ambil tahu kah? Dalam arti kata yang lain, orang tidak dapat menyempurnakan permintaannya. Nah, mungkin begitu. Dan menjadikan orang itu hanya bergantung kepada Allah sahaja. Nah, kerana terputus hubungan dengan manusia. Dalam arti kata yang lain, dalam kitab-kitab lain bilang kecewa dengan manusia. Putus asa dengan manusia. Nah, itu maksudnya. Jelas ke? Nah, apabila meminta daripada orang, meminta daripada manusia, tidak mendapat apa yang diminta, nah dia akan kecewa kan? Nah, kecewa itu boleh memutuskan hubungannya. Hubungan di situ maksudnya sense. Hubungan di situ maksudnya akal dan hati, ya kan? Hubungan di situ maksudnya akal dan hati.
Nah, terbebas akal dan hati daripada terikat dengan makhluk yang namanya manusia. Jelas kah? Dia bilang itu. Dan menjadikan orang itu hanya bergantung. Bergantung itu kita terjemah sudah hubungan. Hubungan adalah pergantungan, kan? Nah, hanya bergantung kepada Allah sahaja. Hanya bergantung kepada Allah sahaja untuk nafkah hidupnya. Untuk nafkah ai keperluan. Untuk nafkah jika dalam bahasa ilmu fiqh artinya keperluan. Okay? Nafkah itu pada dasarnya bahasa ilmu fiqh. Nah, bangkil nanti kau menikah 2 kah 3 kah, kau tetap kena kasih nafkah. Bilang nafkah. Nafkah itu apa? Keperluan. Yang namanya keperluan itu wajib. Dalam kaedahnya yang namanya keperluan itu bilang daruriyat. Seperti makan, tempat tinggal, pakaian. Nah, itu namanya daruriyat. Ya kan? Ada yang sifatnya apa? Selain daruriyat, ada yang sifatnya tahsiniyat. Yang bukan daruriyat, tahsiniyat saja sifatnya. Apa? Bedaknya, lipstiknya. Jadi kalau kau mau dia cantik, kau perlu beli bedak dan lipstik. Itu kan? Eyeshadow, maskara, mastai, semua kau perlu beli. Nah, begitu. Itu termasuk di dalam tahsiniyat, bukan daruriyat. Jadi kau jangan teriak-teriak minta dengan suami kamu orang nanti. Faham tak? Yang kau boleh teriak minta yang daruriyat saja. Faham tak? Okey, faham sudah tadi? Dan menjadikan orang itu hanya bergantung. Bergantung, istilah Arabnya apa? Datang secara tunggal saja dia. Tawakal. Istilah tawakal jika datang secara tunggal maknanya adalah bergantung. Jelaskah? Siapa yang jawab tadi, Mama yang jawab. Oh, okey, aku hadiah dia sudah. Aku kasih hadiah sudah dia. Okey. Dan menjadikan orang itu hanya bergantung kepada Allah sahaja untuk nafkah hidupnya. Nafkah ai keperluan hidupnya. Nah, terputus sudah dia dengan manusia. Bukan terputus dalam konteks jasmaniah ya. Bukan terputus dalam konteks ikhtiari. Tapi terputus dalam konteks pergantungan. Nah, jelas sudah. Kenapa? Karena yang benar itu adalah bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan bergantung dengan manusia maupun makhluk. Betul kan? Dalilnya apa? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Karena orang-orang yang beriman itu hanya bertawakal kepada Allah. Itu dalilnya kan? Nah, bertawakal kepada Allah dengan makna tunggal apa? Bergantung. Nah, orang-orang yang beriman itu, sesungguhnya orang-orang yang beriman itu hanya bergantung kepada Allah. Jelas dah dalilnya. Okey. Apa sahaja yang dikehendakinya? Apa sahaja yang dikehendakinya? Yang dihajati. Nah, di sana kita ada kontra ya dengan terjemahan kehendak bagi Allah. Kehendak bagi Allah. Dan pada kita diterjemahkan dengan kemahuan, dengan keinginan begitu kan? Nah, jadi apa saja yang dikehendakinya apa dhabit? Dihajati. Nah, dhabit dihajati. Apa saja yang dikehendakinya dihajati,
pinta sahaja kepada Allah. Pinta ai mohon. Itu istilah yang paling bagus. Mohon ai doa. Mohon ai doa sahaja kepada Allah. Jadi ketika dia berhajat kepada sesuatu, dia tahu bahawa mau minta pada siapa. Jelas kan? Dia tidak minta lagi kepada orang, melainkan selepas dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu jadinya. Ya kan? Boleh faham tak? Nah, dalam arti kata yang mudah, kalau dia sakit, dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala dulu. Dia tidak kelang kabut dengan ubat. Ya kan? Hari ini kita ada kawan kita sakit, kelang kabut saja pergi klinik. Walid pun lupa saja, suruh pergi klinik saja. Patutnya Walid suruh sembahyang hajat dulu bahkan. Lupa aku pun. Okey. Okey, tidak dari segi jasmaniah kita sebutkan tadi ya, pergi klinik kah, ambil ubat kah. Nah, sekarang isu kita, Allah menguji hamba-hamba yang terpilih itu, ya, hamba-hamba yang terpilih itu ke arah bergantung dengannya. Itu kan? Dalam berarti kata yang lain, Allah Subhanahu wa taala memberi latihan kerohanian, latihan rohaniah supaya hamba ini akhirnya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala mutlak. Nah, itu yang kita sebutkan tadi, wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang-orang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Bertawakal ai bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai sifat bergantung, bukan sifat ya. Bergantung itu makna tunggal ya, bergantung itu atau tawakal itu dibahaskan oleh para ulama ada tahap-tahapnya. Nah, ada bergantung tahap awal. Mungkin sekejap bergantung, sekejap tidak, sekejap bergantung, sekejap tidak, gitu kan. Nah, ada tahap pertengahan, sederhana. Nah, ada tahap kemuncak, tahap yang terbaik. Nah, kita mau yang tahap yang terbaik itu. Pergantungan dengan Allah Subhanahu wa taala berada di tahap yang terbaik. Gitu kan? Okey. Jadi katanya apa sahaja yang dikehendakinya, apa sahaja yang dihajati, pinta, doa, mohon sahaja kepada Allah dan Allah akan perkenankan. Nah, ketika itu Allah perkenankan apa sahaja yang dia minta. Ketika dia terbebas sudah daripada pengaruh makhluk. Khususnya manusia. Kita sedang bercakap makhluk yang namanya manusia itu. Ya kan? Terbebas dia daripada pengaruh makhluk yang namanya manusia. Nah, ketika itu dia berdoa saja Allah perkenankan. Bilang mustajab. Ya kan? Adakah doa mustajab? Ada apa? Ada yang orang-orang yang doanya mustajab. Doa terus jadi saja. Walid tidak nampak banyak orang dalam hal sebegitu yang doanya mustajab terus. Tapi Walid pernah melihat, Walid cerita sudah kamu orang kan? Walid berada di Jawa Timur, di satu pesantren, satu pondok. Kiai Haji Zainuddin Dahlan almarhum, meninggal sudah, wafat sudah dia. Ketika kemarau dan terbakar semua, ladang-ladang terbakar, kemarau sampai terbakar. Nah, pernah apa terjadi kita kemarau sampai terbakar ya, terbakar sendiri. Nah, selain daripada orang bakar, selain daripada orang buang puntung rokok di jalan terbakar, nah pernah kemarau sampai terbakar sendiri. Pernah terjadi. Panas itu menyebabkan terbakar. Nah, begitulah terjadi di Jawa Timur ketika itu. Ladang-ladang jagung, ladang sawah, padi semua terbakar. Orang datang jumpa Kiai Haji Zainuddin Dahlan. Nah, dia pun bilang, kalau macam itu kita sembahyang hajat lah. Semua sekampung. Sembahyang istisqa, bukan sembahyang hajat, sembahyang istisqa. Panas. Tengah panas itu sembahyang. Istisqa tengah padang. Nah, ketika dia berdoa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tidak ada mendung bah, tapi hujan turun. Nah, Walid ada ketika itu. Ada di majlis itu.
Nah, maksudnya apa? Makbul doanya, gitu kan? Nah, berarti orang ataupun kita bilang tadi hamba-hamba yang terpilih dengan syarat-syarat yang telah kita bincangkan, ya, dan dalam masa yang sama dia putus kebergantungan dengan makhluk, mutlak kebergantungannya dengan Allah Subhanahu wa taala, maka ketika itulah doanya makbul. Faham tak? Jadi kita dapat faham dari sana yang menjadi sebab doa kita ini tidak makbul atau susah makbul atau payah makbul kerana masih banyak kebergantungan kita dengan makhluk. Nah itu. Faham tak? Nah, bahkan kadang-kadang saja, sebab itu oleh cakap tahap kebergantungan tadi ada 3 dibincangkan oleh para ulama. Nah, mungkin kita di tahap awal itu. Tahap awal itu pun kita tidak sempurna, kan? Banyak bergantung kepada makhluk dan benda daripada Allah Subhanahu wa taala. Bergantung dengan telefon. Tiada telefon macam mau mati sudah. Teriak-teriak dengan mamak di sana. Mau beli telefon. Teleponku rusak semua. Orang ada telefon, kenapa aku tidak boleh ada telefon? Aku pun mau telefon juga, bawa pumpang. Bila mamaknya tidak kasih, dia bilang, ni Walid suruh beri kitab. Kau mau berapa? 250. Buat apa? Walid suruh beli kitab. Nah, nama aku dijual. Itu kerja kamu orang, ha? Padahal kitab yang ada pun belum ngaji habis. Astaghfirullah. Okey. Dan jika ia tidak meminta, Allah tidak memberi apa-apa kepadanya. Nah, maksudnya apa? Maksudnya di sana adalah sejauh mana kebergantungannya, sejauh itu dia akan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan? Nah, jika dia tidak meminta, Allah tidak memberikan apa-apa. Berarti Allah akan memberikan apa saja yang dia minta ketika itu. Yang kita istilahkan ketika itu makbul. Doanya menjadi makbul. Nah itu. Boleh faham tak? Nah, kamu orang tidak maukah doa makbul? Konsep doa makbul ini menjadi pegangan semua orang. Semua orang. Sebab itu, nah, kalau orang kampung ni dia mau buat majlis tahlil ke, doa selamat ke, dia panggil lebay-lebay. Dia panggil orang macam kita, kan? Kenapa dia tidak panggil penyamun? Panggil penyamun baca doa. Nah, kamu orang di sana pun serupa kah? Serupa kah? Nah, ayahmu dia mau bikin kenduri doa selamat. Yang dia panggil baca doa itu tai mabuk kah? Ha? Tai syabu. Itu dia panggil siapa? Siapa yang dipanggil? Lebay. Panggil labai. Labai apa? Labai masjid kah? Ha? Ya, begitu kah selalu? Nah, kenapa dia panggil labai? Ha? No, kerana pada pandangan mereka labai ini doanya makbul. Faham tak? Nah itu. Walaupun ada pandangan-pandangan sisi lain, Pak. Labai ini orang bagus, begitu, begini, begitu. Tapi pada hakikatnya, apabila dia jemput untuk berdoa, nah mereka berpandangan bahawa labai yang dijemput itu makbul doanya. Lebih bagus dari dia. Begitu kan? Nah, itu. Nah, sebab itu bilang tadi, konsep doa makbul adalah menjadi kita punya amalan. Nah, sekarang kita belajar tentang bagaimana untuk menjadi seorang yang doanya makbul. Langsung maupun tidak langsung. Gitu kan? Nah, kamu orang maukah jadi yang doanya makbul? Nah, kau angguk saja mizi. Betul? Betulkah? Nah, kalau begitu kau ikut semua yang diajar ini. Jangan kau malam ini saja betul, besok kau jadi tukar jadi hantu. Jul? Betulkah? Nah. Okey. Kamu orang tidak maukah doa makbul? Ya Allah, Bang Jamal ini buat perangai, ya Allah, tenangkanlah hatinya. Dia pun tenang saja. Kan? Faham tak?
Ya Allah, Bashir ni dia mau menikah lagi. Ya Allah, tenangkanlah hatinya supaya dia tidak menikah lagi. Ya Allah. Nah, Allah makbulkan doa kau. Bashir pun tidak jadi menikah. Kau tidak mau ke begitu, Faz? Ha? Kau terus terang, bah. Mau ke tidak mau? Kau kasih dia menikah lagi? Tidak mau juga dah. Jadi mana satu kau ini? Mau? Nah, jadi kau perlu sampai kepada hamba-hamba terpilih dan kemudian doanya makbul, gitu kan? Ini kalau doa kau minta, ya Allah, Allah tidak peduli buat doa kau. Kemudian kau mula cari bomo saja. Kau cari bomo, macam mana mau kasih Bashir ini tidak pergi ke mana, dengar cakap kau saja. Nah, mula kau main sihir-sihir pula lepas itu. Nah, ini yang terjadi kepada manusia, kan? Inilah yang terjadi kepada orang-orang jahil ini. Pas, dengar Galina. Nah, mereka tidak tahu macam mana mau bergantung dengan Allah. Jelaskah? Okey. Orang tu tahukah yang dia terpilih? Ada dua pendapat. Satu pendapat mengatakan di awalnya dia tidak tahu. Tetapi di posisi seterusnya dia tahu. Jadi kalau kita ambil kita punya struktur kita, di peringkat ilmu dan sedar diri dia tidak tahu. Tapi di peringkat Allah terima diri dan seterusnya dia tahu. Itu pandangan para ulama kita. Sebab sedar diri itu yang menyebabkan dia tahu. Sebab itu kita banyak mengatakan sedar diri itu adalah kuncinya. Ya kan? Clear lah? Okey. Terus, kemudian itu Allah tukar pula keadaannya. Selepas itu Allah tukar lagi. Jadi dalam arti kata yang lain, Allah tukar dan tukar dan tukar. Ujian itu. Berarti ujian bertukar. Satu keadaan kepada satu keadaan, satu keadaan kepada satu keadaan. Iaitu daripada meminta secara lisan kepada meminta dalam hati sahaja. Nah, semakin mudah dia. Semakin mudah urusannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, Allah tukar keadaannya. Keadaan ai hal. Istilah yang kita selalu guna adalah hal, kan? Nah, Allah tukar keadaannya ai halnya. Allah tukar hal rohaniyahnya, Allah tukar hal jasmaniyahnya. Macam mana? Iaitu daripada meminta secara lisan. Nah, meminta secara lisan itu kan hal apa? Meminta secara lisan hal apa, Mimi? Hal jasmania, pandai sudah. Boleh menikah kau, bah. Okey. Meminta secara lisan, nah, dhabit saja hal jasmania. Kepada meminta dalam hati saja. Nah, Allah tukar halnya. Allah tukar halnya, hal daripada jasmaniah kepada rohaniah. Jelas kah? Jadi kalau sebelumnya dia meminta ya Allah, ya Allah, ya Allah dengan lisannya. Nah, sekarang dia tidak perlu meminta lagi dengan lisannya. Cukup rohaniah hanya saja. Ya kan? Meminta dengan rohaniah hanya saja. Nah, itu lebih halus. Keadaan itu lebih halus. Faham kah? Okey. Oleh itu orang itu pun meminta melalui hatinya kepada Allah. Justru setelah dia berada di keadaan itu, nantinya permintaannya, hajatnya, doanya, semuanya berada di dalam hatinya saja. Nah, kata para ulama, ada ulama yang membincangkan tentang ini. Katanya, orang yang ma'rifah kepada Allah tahap ini, dia menjadi bisu. Orang yang ma'rifah kepada Allah tahap ini, kita bincang ini kan, dia menjadi bisu. Maksud menjadi bisu, bukan dia tidak boleh bercakap. Tetapi dia menutup mulutnya daripada meminta-minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Nah, kita belajar sudah. Kemarin dulu. Kerana dia malu. Dengan
Dia rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk meminta-minta, sedangkan yang telah diberi tidak sempurna syukurnya. Nah, kita bawa sirah siapa? Sejarah siapa yang kita bawa? Bangkil. Saja uji kau punya ingatan. Sejarah siapa yang telah kita bawa dalam majlis perbincangan kita? Orang yang malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita baru bincang kemarin saja, kemarin dulu saja. Aduh kau ni. Nah, aku tanya saja, siapa? No. Orang yang dipilih itu kita sedang berbincang. Satu nama besar. Kita bincang kemarin dulu satu nama besar kan, Jul? Nah, kau lupa saja. Jangan lupa bangkil. Ku ajar kau mati-mati ni, kau lupa-lupa saja. Nah, sekarang aku tanya siapa aku mau tanya? Aku mau tanya si Lina. Nama siapa? Nabi Allah Ayub alaihi salam. Kil, kau ni. Kalau sebut era Fazira, kau ingat saja. Tanya aku pula siapa tu. Nabi Allah Ayub alaihi salam. Ya kan? Hadisnya kuriwayatkan juga. Ketika sahabat bertanya, wahai Rasulullah, kenapa Nabi Allah Ayub alaihissalam tidak berdoa kepada Allah supaya sembuh sakitnya? Nah, bilang Nabi SAW, sesungguhnya Nabi Allah Ayub sangat malu kepada Allah kerana nikmat yang banyak diterima belum sempurna syukurnya. Masya Allah. Yang tidak malu itu kita saja. Ya kan? Menikmati segala nikmat Allah Subhanahu wa taala, nah syukurnya tidak padan, kan? Tidak padan. Macam mana pendapat kau, Jul? Walid bilang begitu, bah. Syukur kita tidak padan dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Okey. Apa sahaja dipinta akan diberi Allah. Nah, ketika itu apa saja dipinta. Pinta melalui apa ketika itu? Melalui hatinya saja. Mulutnya bisu sudah. Ya kan? Mulutnya bisu sudah. Jika ia meminta dengan lisan, Allah tidak memberinya. Bahkan jika dia meminta dengan lisan, Allah tidak memberi. Ataupun jika ia meminta kepada manusia, apalagi meminta dengan lisan itu dan meminta kepada manusia, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memperkenankannya. Maka ia tidak dapat apa-apa dari manusia itu. Jadi jika dia minta daripada manusia, dia tidak akan dapat. Dia minta dengan lisan pun dia tidak dapat. Tetapi jika dia meminta dengan hatinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memakbul dan menunaikannya. Masya Allah. Nah, itu satu tahap orang-orang yang terpilih. Sifat orang-orang yang terpilih. Kita andaikan begitu. Sifat orang-orang yang terpilih. Kemudian katanya, keadaan ini ditukar lagi. Kemudian Allah tukar lagi keadaan itu kepada yang lebih baik. Nah, Walid ulang ya. Ujian kepada orang-orang yang terpilih itu bukan memudaratkannya. Sebaliknya menambah baik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Berbanding orang-orang umum, orang-orang yang umum yang tidak termasuk dalam terpilih. Nah, ujiannya jadi berapa? Ada dua situ. Sama ada membaikkan hubungan kita dengan Allah atau memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti kalau orang yang dalam keadaan umum itu lebih berbahaya berbanding orang yang sudah berada di posisi terpilih. Nah, begitu kan? Paham, Jul? Nah, Walid mau berada di posisi terpilih itu, bah. Aku takut, bah, berada di posisi umum begitu. Berada dalam bahaya, bah. Okey. Kemudian keadaan ini ditukar lagi. Allah hilangkan dia daripada diri orang itu sendiri. Nah, ini lagi satu hal. Kemudian
Keadaan ini ditukar lagi. Allah tukar lagi keadaan ini. Apa keadaan? Ruhaniyah. Kita sedang bercakap keadaan ruhaniyah. Hal ruhaniyah. Nah, Allah tukar lagi hal ruhaniyah itu. Bagaimana? Allah hilangkan dia dari diri orang itu sendiri. Nah, dia dari diri orang itu. Orang mana? Nah, ayat ini salah sudah terjemahannya. Jadi, Allah hilangkan dia dari dirinya sendiri. Nah, itu yang betul. Allah hilangkan dia dari dirinya sendiri. Nah, macam mana Allah hilangkan dia dari dirinya sendiri? Nah, dia merasa aku tidak wujud, yang wujud hanya Allah. Wujudku bukan wujud yang hak. Wujudku hanya wujud majazi, sedangkan wujud Allah Subhanahu wa taala adalah wujud yang hakiki. Nah, itu. Boleh faham kah? Nah, belajar sudah semua orang kan? Makin boleh faham kah? Okey. Wujud kita wujud majazi saja makin. Sampai-sampai diterjemahkan dengan seperti bayanglah, begitulah, beginilah. Wujud tetap wujud. Betul kan? Nah, adalah salah untuk mengatakan kita tidak wujud. Tetapi pada fahaman, nah, ahli-ahlinya bahawa wujud yang hakiki itulah wujud yang sebenar. Sedangkan wujud majazi itu pada hakikatnya tidak wujud. Jelas kan? Boleh terima kah? Nah, kita pada hakikatnya tidak ada. Betul. Sebab tidak ada pada kita sifat, apa kita sebut, sifat salbiyah. Yang wujud hakiki itu padanya 5 sifat yang disebut dengan salbiyah. Nah, itu baru boleh bilang wujud hakiki, wujud yang sebenar. Ada padanya qidam, ada padanya baqa, ada padanya mukhalafatul lil hawadis, ada padanya qiyamuhu bin nafsih, dan ada padanya wahdaniyah. Maka itu wujud yang hakiki. Nah, adakah pada kita itu? Adakah pada kita qidam? Tidak ada. Adakah pada kita baqa? Semua orang mati masuk dalam kubur. Kan? Adakah pada kita mukhalafatul hawadis? Adakah pada kita qiyamuhu bin nafsi? Adakah pada kita wahdaniyah? Nah, semua tiada. Justru semua tiada, maka wujud kita bukan wujud yang hakiki. Nah, bilang wujud majazi. Faham tak? Nah, apabila wujud majazi, dengar ya, apabila wujud majazi atau dikiaskan dengan wujud seperti bayang, nah, apa yang bayang boleh buat? Faham tak? Apa yang bayangmu boleh buat, Jul? Kalau kau terkejut dengan hantu, kau yang lari, bukan bayangmu lari. Bayangmu itu ikut kau lari saja. Itu kan? Hah? Faham tak? Barang bayangmu boleh cekikmu kah? Nah, bayangmu, yang namanya bayang itu, apa pun dia tidak boleh buat kan? Betul kan? Boleh terima kah maklumat itu? Jelas kah? Nah, kalau yang namanya bayang itu tidak boleh buat apa, kita yang wujud majazi itu seperti bayang pun sebenarnya tidak boleh buat apapun. Jelas? Nah, sekarang kau kembali kepada satu makna. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, jelas sudah. Disitulah permulaanmu. Nampak kah? Faham, Jul? Nah, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Quran, dalilnya jelas kita sebutkan tadi. Kita tidak mempunyai daya upaya apapun. Yang mempunyai daya upaya itu ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kita apapun tiada. Tapi dengan Jul, sampai-sampai bukan daya upaya saja, apa pun tiada bagi kita. Yang milik kita mutlak, kita bincang sudah. Apa milik kita mutlak, Lina? Ada apa? Adakah? Betulkah? Nah, kenapa tiada? Kuat sikit bah volume kau itu. Ku dengar kau nyanyi-nyanyi saja di sana, luar sana Nudi. Pokok cembedak tu. Yang menyanyi buai laju siapa? Bukan kau kah? Langsui itu kah? Ada langsui di pokok itu kan? Dia kah yang nyanyi? Aku dengar kadang-kadang tanya mamamu, mendengar orang nyanyi.
Kamu orang tidak dengar kah? Ha? Burung kamu orang ni penakut saja. Kuat sikit volumemu. Oh, pandai boleh menikah sudah. Kerana semuanya adalah pinjaman. Kau sedarkah itu? Kau sedarkah? Nah, apa yang kau pinjam? Semua. Apa semua? Kau bilang mata saja. Apa? Segala keperluan hidup. Masya Allah. Semua pinjam makin. Makan. Kuat makan nasi pun pinjaman sebenarnya, Abang Bakil. Bukan kau, Abang. Kau pinjam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu hakikat yang kita perlu sedar, kan? Nah, sampai-sampai kepada apa? Sampai-sampai kepada daya dan upaya kita itu pun pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, oleh cerita sudah, kiasan. Kalau daya dan upaya itu milik kita, nah, wali tidak mau tidur, bah, aku mau buat ini kasih siap, aku mau buat itu, siang malam aku mau kerja. Aku mau buat itu semua aku mau. Faham tak? Apalagi yang tidak habisnya itu, .com.my semua aku mau buat. Nah, kita tidak punya daya dan upaya, melainkan dipinjamkan oleh Allah SWT sedikit saja kepada kita, kan? Nah, jadi kesedaran itu penting. Nah, di situ kita akan menemui hakikat yang kita sebutkan tadi, la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Kita tidak punya daya upaya. Okey. Jadi itu maksudnya. Kemudian keadaan hal ini ditukar lagi, yaitu Allah hilangkan dia daripada dirinya sendiri. Nah, bukan diri orang itu ya. Jadi orang itu dihazafkan. Jadi potong dihazafkan. Allah hilangkan dia dari dirinya sendiri. Nah, berarti dia sedar bahawa dia tidak mempunyai keupayaan apapun. Nah, yang kita simpulkan dalam istilah la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, itu. Nah, selama mana orang tidak sedar, ataupun selalunya orang tidak sedar, bah, dia pikir dia mempunyai kekuatan itu, kekuatan ini, kepandaian itu, kepandaian ini. Nah, semua orang pikir begitu, bah, kebanyakannya. Kan? Nah, selama itu dia bergantung dengan dirinya sendiri. Melainkan hilang wujud dirinya sendiri, baru dia akan bergantung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Faham tak? Nampak, Jul? Nah, sekarang kita bergantung kepada diri kita sendiri. Macam kita lah kuat, kita lah pandai, kita lah itu, kita lah ini, aku. Dalam istilah Arab bilang ananiyah, bergantung kepada aku. Jadi tangan-tanganku, mata-mataku, semua aku. Kan? Semuanya jadi aku. Perut-perutku, kaki-kakiku. Nah, sebab itu Ulid pernah tanya kamu orang, kau angkat tangan Mizi. Nah, ini tangan siapa yang kau angkat itu? Kau bilang tanganku. Nah. Kemudian baru kau bilang tangan pinjaman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, mana yang betul? Tanganku betulkah atau tangan yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala betul? Mana betul? Nah, itu sedar diri, bah. Itu ayatnya orang sedar diri. Jawapannya orang yang sedar diri. Nah, orang yang tidak sedar diri bilang, ini tanganku, ini mataku, ini perutku, ini kepandaianku. Nah, terus saja. Maka ketika itu dia tidak akan bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jelaskah? Okey. Allah hilangkan dia dari dirinya sendiri dan dia tidak meminta lagi secara rahsia ataupun secara terbuka. Nah, ketika itu sifatnya akan menjadikan dia tidak meminta lagi. Menjadikan dia tidak meminta lagi secara rahsia ataupun secara terbuka. Nah, dia tidak akan minta lagi, Pak. Secara rahsia maupun secara terbuka. Nah, rahsia berarti diam-diam dalam hatinya. Nah, rahsia itu merujuk kepada apa ya? Merujuk kepada ruhaniyah, secara hati, maupun secara terbuka merujuk kepada jasmaniyah, secara lisan.
Nah, dia dua-dua pun tidak minta. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja yang membetulkan dirinya. Nah, maka dia itu kita faham sudah, orang-orang yang terpilih dan diuji oleh Allah SWT, kan? Diberi Allah ganjaran. Nah, ganjaran itu maknanya sesuatu. Syai' isim nakirahnya itu kan. Ganjaran bukan isim, ganjaran. Syai' sesuatu. Nah, sesuatu itu tidak ditetapkan. Maka dia pun diberi Allah ganjaran dengan apa sahaja yang membetulkan, ganjaran dengan apa sahaja. Itu kita bilang syai' tadi. Syai' itu isim nakirah. Tidak kira apa. Sesuatu yang membetulkan dirinya. Sesuatu yang membetulkan dirinya, sesuatu yang membaikkan dirinya, mengelokkan dirinya, membaguskan dirinya. Itu dalam hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dia pun diberi Allah ganjaran syai' pula bahasa Arab itu. Ganjaran sesuatu dengan apa saja yang kita bilang sesuatu itu tadi, yang membetulkan dirinya, di mana sesuatu itu akan membetulkan dirinya. Membetulkan mengelokkan, membaguskan. Apa yang elok, apa yang bagus? Hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti sesuatu itu akan menambah baik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini yang kita bincang perbezaan tadi. Orang-orang yang terpilih itu, nah, semua ujian yang dia lalui akan membaikkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu, Pak. Berbanding orang-orang yang tidak berada di dalam pilihan. Nah, ujian itu dua saja keadaan. Sama ada membaguskan dia dengan Allah ataupun memutuskan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, lebih bahaya di sana kan? Lebih bahaya kita berada di posisi-posisi orang yang terbuka begitu, berbanding dengan orang yang terpilih. Okey. Dan menukar keadaan dirinya daripada perkara-perkara yang demikian, katanya. Dan menukar keadaan dirinya. Jadi bermaksud syai' yang diberikan, sesuatu yang diberikan oleh Allah SWT itu membetulkan diri kita dan menukar keadaan diri kita. Membetulkan diri kita satu hal dan menukar keadaan diri kita. Nah, kalau diri kita berada di dalam keadaan-keadaan yang tidak bagus, nah bertukar kepada bagus, gitu kan? Diri kita berada di keadaan-keadaan tidak betul, bertukar kepada betul. Nah, kita bukan selalu betul, bah. Kadang-kadang banyak yang tidak betul kan? Pikir tidak betul, rasa tidak betul. Nah, menunjukkan apa? Menunjukkan akal tidak betul, hati tidak betul, tingkah laku pun tidak betul. Nah, kebanyakan keadaan kita begitu. Nah, Allah Subhanahu wa ta'ala akan tukar kepada betul. Dan menukar keadaan dirinya selanjutnya apabila keadaan rohaniah kita betul, maka akan bertukarlah keadaan jasmaniah kita juga menjadi betul. Nah, begitu kan? Jadi disebut daripada perkara yang demikian. Apa maksud perkara yang demikian? Nah, daripada tidak betul kepada betul. Daripada tidak bagus kepada bagus, kan? Ataupun terbagus, kita bilang begitu kan? Nah, kadang-kadang kita bincang sudah secara dasar ada 3 tahap itu. Tahap awal, nah tahap awal itu tidak ada yang bagus, Pak. Campur-campur saja. Tahap sederhana, nah sedikit bagus, kan? Tahap yang ketiga tahap bagus, tahap baik. Nah, itu baru dia bagus, gitu kan? Nah, jadi itu yang mempengaruhi. Okey. Kemudian katanya diminum, titik di sana. Daripada perkara yang demikian itu titik.
Dia bukan ayat dalam satu ayat ya. Berdasarkan kepada teks Arabnya. Nah, jadi kemudian diminum, dipakai dan apa sahaja keperluan hidup tanpa berusaha atau terlintas di fikirannya. Nah, orang-orang seperti itu nantinya dengan izin Allah Subhanahu wa taala, yang diminum, yang dipakai dan apa sahaja yang menjadi keperluan hidup tanpa berusaha atau terlintas di fikirannya. Nah, dia tidak perlu berusaha. Nah, bilang tanpa berusaha ini maksudnya bukan tidak perlu ya. Istilah tanpa tidak bermaksud tidak perlu. Nah, jadi maksudnya apa? Tanpa berusaha dan terlintas di fikirannya. Jadi maksudnya apa yang dia minum, apa yang dia pakai, apa yang menjadi keperluannya datang sendiri. Datang sendiri tanpa berusaha dan tanpa terlintas di fikirannya. Ini yang disebut dalam istilah Al-Qur'annya bi ghairi hisab. Kan? Innallaha yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah memberikan rezeki, innallaha yarzuqu man yasha' bi ghairi hisab. Makna bi ghairi hisab itu tanpa kau perlu susah-susah, tanpa kau perlu apa? Tanpa kau perlu mengalami kepayahan dan kesulitan. Nah, itu makna bi ghairi hisab itu. Faham tak? Jadi bolehkah Allah Subhanahu wa taala memberi kita rezeki tanpa perlu bersusah payah? Ya Allah bilang begitu bahkan. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sesungguhnya Allah memberikan kita rezeki, melimpahkan kita rezeki tanpa perlu bersusah payah, tanpa perlu melalui kepayahan dan kesulitan, gitu kan? Apa mungkin begitu? Ya. Apa hujahnya? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Gitu kan? Wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighun amrih. Qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Nah, Allah sebut semua jelas-jelas saja. Betul ke? Nah, kita yang menjadi kelang kabut saja dalam soal rezeki. Sampai lupa kita. Kebanyakan manusia lupa saja dia dengan Allah. Lalai dia daripada Allah. Tidak menjaga hubungannya dengan Allah. Apalagi kita terkait dengan apa ya? Dengan menjadi orang terpilih ini. Nah, jauh kan? Sebab itu kita melalui kepayahan dalam hidup ini, kesusahan dalam hidup ini. Okey. Allah akan menolongnya. Jadi bilangannya, kenapa dia jadi begitu ya? Kenapa dia yang dia mau minum, yang dia pakai, yang menjadi keperluan hidup tanpa perlu berusaha dan atau terlintas di fikirannya. Nah, yang kita bilang tadi terkait dengan apa? Dengan tidak mengalami kesulitan dan kepayahan. Nah, macam mana dia jadi begitu? Kerana Allah menolongnya. Nah, itu jawapannya. Nah, kerana Allah menolongnya. Kerana dia mendapat pertolongan Allah. Itu kah? Faham kah? Nah, ketika pertolongan Allah datang kepadanya, itu yang kita bilang kan, Syekh Osman Pontianak. Nah, Walid suka cerita tentang dia yang menterjemahkan kitab. Orang pertama yang menterjemahkan kitab Tanwirul Qulub di Nusantara kita daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu. Dan dia orang yang pertama, Pak. Sebelum itu tidak ada rekod yang menunjukkan sebelum itu. Dia adalah orang yang pertama. Pada tahun 18 berapa? Walid lupa sudah. Nah, yang Walid cerita sudah dia berjalan membawa orang-orang Iban yang terperangkap di dalam banjir besar. Nah, dia berjalan di atas air sampai keluar ke darat. Yang pada dasarnya ataupun pada adatnya orang-orang ini akan hanyut, tenggelam, boleh mati begitu saja. Tunggu air turun daripada banjaran apa kamu orang? Banjaran Kaukasia kan? Banjaran apa?
Caucasus, Google, Banjaran Krukel, Banjaran Krukel, kan? Air sungai Rajang itu datangnya dari Banjaran itu kan, dari keseluruhan sungai itu masuk ke dalam, turun ke Sungai Rajang, Banjaran Krukel itu. Tak tahu nak sebut lah, okey lah tu. Kan? Nah, hujan tidak henti-henti. Nah, di bawah ini banjir sudah. Hujan tidak henti-henti, berarti air dari atas akan turun. Nah, berarti orang-orang ini akan tenggelam, hanyut dan tenggelam. Nah, waktu itu ada apa? Sampan ada. Bukan tiada sampan, tapi sampan tidak boleh lalu. Air terlalu kuat, terlalu laju. Nah, Syekh Osman ini berjalan saja dia di atas air, Pak. Pergi ambil orang itu, dirangkaikan tangan sama-sama, rangkai. Nah, jalan saja atas air, keluar daripada banjir itu ke tempat yang tinggi. Kenapa berlaku begitu? Allah menolongnya. Enggak? Layak bahwa Allah menolongnya. Kenapa? Karena dia berada di posisi-posisi yang kita bilang ini. Wujud diri tidak ada. Yang wujud hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang lain-lain yang ada pada kita, dan itu semua pinjaman, termasuk diri kita sendiri, Pak. Nah, sedar itu dia. Faham tak? Nah, Allah menolong bukan saja dalam soal-soal yang kita bilang keperluan itu tadi, bakal jauh lebih dari itu. Nah, kita belajar sudah posisi karomah itu kan. Okey. Kemudian musannif menyandarkan kita kepada firman Allah Subhanahu wa taala, katanya firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna waliyallahu alladzi nazzalal kitab wa huwa yatawallas salihin, 196 ayat 196 surah 7. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan Alkitab, yakni Al-Quran, dan dia melindungi orang-orang yang soleh. Nah, ayat ini didatangkan oleh musannif pada menyatakan bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha menolong orang-orang yang soleh. Nah, kalau sampai kita berada di keadaan-keadaan soleh, apakah Allah Subhanahu wa taala tidak menolong? Kita belajar dari sudut mana? Kita belajar dari sudut maqamat. Nah, orang-orang solehin itu berada di posisi karamah sudah. Itu dari sudut maqamat. Nah, Allah Subhanahu wa taala memberi pertolongan kepada orang-orang yang berada di posisi maqamat dalam bentuk karamah. Benar kan? Nah, sekarang boleh tanya lagi, adakah jadual maqamat kamu orang masing-masing? Itu hari tanya sudah. Sekarang buat balik kah? Yang elok punya buat balik kah? Simpan di pondok. Bagus. Anjung sudah buat balik yang elok. Anjung pun simpan di pondok juga, alhamdulillah. Nah, satu hari aku tanya semua, jika tidak elok, yang kamu orang tidak buat yang bagus untuk dirujuk sebagainya, nah, kurotan kamu orang. Aku tidak peduli. Mau bertumbuk, kita bertumbuk saja. Mungkin tok guru lain tidak bertumbuk, tok guru ini dia bertumbuk. Ingat ya, itu semua penting belaka untuk kamu orang. Okey. Jadi kemudian kata musannif, maka perkataan Allah yang diterima oleh Nabi itu pun betul-betul terzahir. Nah, perkataan Allah yang mana? Hadis Qudsi yang kita baca. Hadis Qudsi yang mana? Hadis Qudsi di permulaan syarah yang kita baca. Di sana ada hadis Qudsi. Hadis Qudsi ini dirakamkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab susunannya Al-Hadisul Muqaddasah. Nama kitab. Nah, kalau kamu orang mau belajar, beli bah. Tidak tahu ada terjemahan atau tidak. Kalau ada terjemahan dalam bahasa Indonesia, rasanya ada. Al-Hadisul Muqaddasah namanya. Okey. Maka perkataan Allah yang diterima oleh Nabi itu betul-betul terzahir. Nah, terzahir itu dengan makna nyata, kelihatan, terjadi, berlaku. Nah, itu. Yaitu, nah apa yaitu hadisnya? Yaitu ayat hadisnya.
yang tidak ada masa untuk meminta apa-apa, maka aku beri dia lebih daripada apa yang aku beri kepada mereka yang meminta. Nah, hadis itu. Kan? Jadi perbincangan kita tadi terkait dengan hadis ini antaranya. Yang tidak mempunyai, yang tidak ada masa untuk meminta apa-apa, maka aku beri dia lebih daripada apa yang aku beri kepada mereka yang meminta. Nah, itu hadis itu betul kan dengan apa yang kita bincang tadi? Nah, okey. Maka katanya, dan inilah peringkat, kata musannif, dan inilah peringkat. Nah, sekarang faham sudah kita. Rupa-rupanya ini peringkat. Peringkat, istilah lain kita bilang apa? Saham. Tahap. Nah, peringkat, tahap, taraf. Nah, peringkat, tahap, taraf itu apa? Maqamat. Supaya kamu orang tidak keliru, ulang cakap saja. Maqamat. Nah, jadi terus-terus kita rujuk saja dalam jadual maqamat yang ada. Nah, sebab itu kutanya jadual itu tadi. Jadi adakah kamu orang jadual maqamat? Nah, perempuan-perempuan ku cek sudah ada. Tapi halus-halus macam macam apa ya? Kau pandai saja mau kasih kena orang perempuan. Halus-halus macam kutu air bilangnya. Ini. Jadi sebab itu aku bilang kamu orang pancing beg itu digantung, ditumbuk hari-hari, diterajang hari-hari, disipak hari-hari, supaya satu hari kamu orang marah, dia sipak dia saja. Bukan susah. Nanti kita buat stage di tengah sana, aku kasih kamu orang sparring. Bukan dia besar kecil saja, tumbuk pun patah tulang belakangnya. Pas. Kamu orang kena latih hari-hari. Okey. Dan inilah peringkat, tahap, apa yang kamu orang bilang tadi. Nah, Walid lebih menjurus kepada inilah maqamat. Kau masih ingat bangkil maqamat? Kau bilang dari 1 sampai 7. Nombor 1 apa? Nombor 2. Nombor 3. Nombor 4. Nombor 5. Nombor 6. Nombor 7. Boleh menikah sudah makil. Nah, aku izin kau menikah apa? Mau kah? Okey. Nah, itu maqamat. Nah, bilangnya peringkat bersatu. Bersatu dengan Allah. Dan inilah peringkat bersatu dengan Allah. Nah, semua orang Walid ajar sudah. Istilah bersatu adalah istilah syubhah. Sebahagian manusia keliru. Sebagian orang keliru. Nah, nanti bilang sesat semua ajaran ini. Kan, Jul pulang sana kau pun mengajar bah, kita perlu bersatu dengan Tuhan. Nah, sesat sudah kau. Kenapa? Karena istilah itu adalah istilah yang syubhah. Jelaskah? Nah, kita jangan guna istilah yang syubhah, Pak. Apa istilah yang tidak syubhah? Bagi mewakili makna bersatu. Itu apa maknanya? Istilah yang tidak syubhah mewakili makna bersatu adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, istilah itu kita pakai. Karena istilah itu adalah istilah yang disepakati oleh seluruh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, kecuali Wahabi saja. Wahabi, apa siapa? Mujassimah, Qaramitah, Musyabbihah, Mu'attilah. Nah, itu golongan-golongan yang menolak semua itu. Okey. Dan inilah keadaan katanya. Inilah keadaan ay hal. Dan inilah keadaan ay hal atau kedudukan ay maqam. Dan inilah keadaan ay hal
atau kedudukan, ai maqam wali-wali Allah. Wali-wali Allah. Nah, wali itu apa? Orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi titik tolaknya kita jumpa sudah sekarang, ha? Faham ke? Nah. Inilah keadaan ai hal atau kedudukan ai maqam wali-wali Allah. Nah, jangan kita salah faham bahawa wali Allah berjalan di atas air, wali Allah pegang kabel elektrik tidak meletup. Nah, siapa bilang semua itu? Anjung seorang saja yang kait kabel elektrik, bah. Berani dia. Wali Allah sudah kah? Okey. Wali-wali Allah biasa dan abdal katanya. Wali-wali Allah biasa dan abdal. Apa maksud biasa dan abdal? Nah, biasa berarti orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala di tahap awal. Nah, orang-orang yang sempurna hubungan ini pun ada berapa tahap? 4 tahap. Nah, maksudnya orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala itu ada 4 tahap, belajar sudah. Kan? Yang biasa istilahnya tidak ada, bilang biasa saja. Yang kedua abdal, yang ketiga autad, yang keempat kutub. Belajar sudah kan? Nah, kamu orang ni macam tidak belajar saja. Yang pertama biasa bilang wali saja. Ya kan? Yang pertama bilang wali saja. Yang kedua bilang abdal, yang ketiga autad, dan tahap yang keempat adalah kutub. Nah, hal ini tidak boleh bawa bincang di luar, bah. Jangan. Nanti kau bincang di kedai kopi mangkil, nak gila orang, kalau orang tidak gila, kau pun jadi gila juga. Jadi jangan. Okey. Dalam peringkat ini katanya, dalam peringkat ini, peringkat sama saja maknanya, ai tahap, ai maqam. Ia diberi kuasa menjadikan. Nah, jangan pakai perkataan kuasa ya. Ia diberi keupayaan. Qudrat bagi sifat Allah diterjemahkan dengan kuasa, pekuasa. Nah, kita pakai terjemahan yang paling sederhana untuk kita, untuk makhluk. Qudrat dengan makna keupayaan, bukan kuasa. Nah, ada orang yang upaya angkat simen sampai 50 kilo. Seorang-seorang dia angkat, bah, sampai sakit bau-baunya, mau tercabut sudah aku dengar. Tapi oleh kerana dia hero-nya, dia buat tidak tahu saja. Kerana dia lelaki Melaya terakhir. Melaya bukan Malaysia. Melaya dulu, bah. Nah, itu keupayaan. Faham tak? Nah, ada orang yang upaya makan banyak. Ada orang yang upaya makan sikit saja. Ada orang yang upaya buat benda-benda berat. Upaya. Bilang upaya. Okey? Nah, jadi terjemahan itu kita pakai. Dalam peringkat ini, peringkat ai maqam ini, ia diberi kuasa ai keupayaan menjadikan. Maksud menjadikan di sini ai mengadakan sesuatu. Nah, apa? Nah, jalan atas air itu contohnya. Syekh Waliullah itu, Syekh apa? Syekh Osman. Syekh Osman Jalaluddin Pontianak. Nah, jalan dia di atas air. Faham tak? Nah, itu. Jadi dia diberi keupayaan ya, jangan bilang kuasa ya. Kuasa mutlak bagi Allah. Cuma kita guna istilah itu saja. Nah, diberi keupayaan menjadikan. Apa yang dia mau jadikan? Sesuatu, bah, tidak kira. Nah, kita baca, Walid baca di dalam apa? Di dalam dakwah Wali 9 di Jawa. Ini dakwah Wali 9 di Jawa. Nah, kerana masyarakat Jawa ketika itu yang menganut agama yang berbagai-bagai, ada Hindu, ada animisme dan sebagainya. Nah, mereka sangat terpengaruh dengan kebendaan. Jadi materialistik itu menjadi pengaruh bagi mereka. Jadi bila didakwah oleh para sunan ini, nah, jadi antara pertanyaannya, apa yang kau boleh bagi kami?
Kan? Antara pertanyaan daripada orang-orang yang didakwahkan oleh sunan-sunan ini kan kepada Islam. Mereka berdakwah kepada Islam kan? Nah, apa yang kau boleh beri? Nah, jawab kau mau apa? Jawab sunan. Antara Walid baca itu adalah sejarah siapa ya? Sunan Giri, Sunan Gresik. Nah, jadi sama saja. Kan? Jadi apabila di dakwah, jadi orang-orang banyaknya bertanya, apa yang kau boleh beri kepada kami? Jadi minta benda. Jadi ditanya oleh para sunan ini, apa yang kalian mau? Bilang kami mau emas. Dia ambil batu, tunjuk saja emas sudah. Faham tak? Nah, itulah maksud keupayaan menjadikan. Jelas? Nah, pada siapa ini? Pada orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Posisinya karamah, posisi kemuliaan. Ingat kami Zi. Nah, sebab itu Walid selalu suruh kamu orang buat bagi elok, senang baca, senang tengok. Nanti kita belajar kitab mana pun takhrijnya sama saja. Nah, itu. Kan jangan kamu ingat, jangan kamu orang rasa Walid ini mengada-ngada apa. Memang itu penting. Jelas kah? Okey. Dan apa sahaja yang dikehendakinya akan dapat olehnya dengan izin Allah jua. Dan apa sahaja yang dikehendakinya ai dihajati ataupun diinginkan. Sebab perkataan kehendak daripada iradah ya, sifat Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita kekalkan kehendak, apa kehendak itu bagi Allah. Nah, bagi kita makhluk ini apa? Keinginan, ya kan? Keinginan ataupun hajat. Dan apa sahaja yang dikehendaki ai diingini ataupun dihajati akan dapat olehnya dengan izin Allah jua. Nah, dia ingin apa? Allah SWT akan beri kepada dia. Faham tak? Sebab itu Walid jumpa semua orang-orang macam ni. Walid cerita tentang siapa? Walid cerita tentang almarhum Tuan Guru Haji Mat Isa yang Walid pergi ziarah rumahnya makan petai. Cerita sudah kan? Nah, bukan musim petai. Tapi kerana dia mau petai, dia mau menjamu tetamunya petai, ada petai. Nah, Walid sendiri terlibat, pergi kait petai, ada satu tangkai saja. Puas sudah cari sana, pokok bukan tinggi, rendah saja. Jadi berarti pandangan kita itu tidak akan silap, semua ada satu tangkai saja. Nah, Walid pun makan petai itu dengan dia. Datang lagi orang. Masa seterusnya datang lagi orang. Bilang dia mau ajak makan nasi juga. Makan, kita makan bulan petai. Walid terkejut sudah. Nanti mau cari di mana petai. Yang tadi terakhir sudah. Bilang tiada sudah Pak Su. Bilang ada, kau pergi tengok ada. Pergi tengok ada sungguh Pak. Satu tangkai. Paham tak? Nah, apa yang dia inginkan. Apa yang dia inginkan kan, dia dapat. Faham Jul? Allah ya Allah. Jadi katanya, dan apa saja yang dikehendakinya ai diinginkan akan dapat olehnya dengan izin Allah jua. Nah, bukan dia punya kuasa, sebab itu kita bilang dia punya keupayaan saja. Kuasa Allah Subhanahu wa taala, nah dia dapat. Firman Allah dalam satu daripada kitab-kitabnya. Jadi terkait dengan hal yang kita bincangkan, ada firman Allah dalam salah satu daripada kitab-kitabnya. Kalau ikut guru Walid, dia bilang dalam Quran ada, dalam Taurat ada, dalam Zabur ada, dalam Injil ada. Nah, Walid tidak pernah baca Zabur, Walid tidak pernah baca Injil, tidak pernah baca Taurat. Tapi Injil yang diterjemahkan, nah, Walid pernah tengok kitabnya, pernah tengok begitu saja, baca tidak ada kesempatan kan, bahasanya lagi. Okey. Firman Allah dalam satu daripada kitabnya, jadi maksud ya, firman Allah dalam satu ini maksud, wahai anak Adam, akulah Tuhan, tidak ada Tuhan kecuali aku. Bila aku katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Nah,
Ini. Kita teruskan dulu. Patuhlah kepadaku, sesungguhnya jika kamu katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Okey. Menurut Guru Walid, ayat ini kalau daripada Zabur terkait dengan Nabi Allah Daud alaihissalam kan? Nah, berkaitan dengan melembutkan besi. Kalau terkait dengan Taurat kepada Nabi Allah Musa alaihissalam, terkait dengan terkait dengan apa ya, lupa sudah. Terkait dengan sihir Firaun. Terkait dengan sihir Firaun, kan? Kalau kepada Nabi Allah Injil ya, Injil kepada Nabi Allah Isa alaihissalam terkait dengan menghidupkan yang mati. Kan? Kalau terkait dengan Al-Quran kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nah terkait dengan semua perkara, idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun, dalam surah Yasin. Kan? Dengar enggak? Pernah dengar enggak? Nah, jangan bilang tidak pernah dengar, anakku. Kalau kamu orang tidak pernah dengar, aku mau kau tidur, nah kami akan bacakan untuk kau. Pernah dengar semua orang? Okey. Nah, jadi ayatnya, wahai anak Adam. Jadi ini lebih kepada hadis qudsi ya, yang datang dengan wahai anak Adam ini. Mana dilaporkan melalui hadis qudsi. Okey. Akulah Tuhan, kata Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada Tuhan kecuali aku. Dalam Quran pun ada ayat ini kan? Anallah la ilaha illa ana. Tidak ada, akulah Allah, kata Allah. Tidak ada Tuhan selain daripadaku. Tidak ada Tuhan kecuali aku, kata Allah. Bila aku katakan kepada sesuatu jadilah. Nah, terkait dengan idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun itu tadi. Bila aku katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Nah, itu hak Allah. Itu mutlak bagi Allah Subhanahu wa taala, mutlak. Jika Allah menghendaki terjadi sesuatu, maka katanya jadilah, maka jadilah. Itu mutlak bagi Allah. Nah, kemudian Allah bilang, patuhlah kepadaku. Nah, Allah bilang untuk kita, untuk umat nabi-nabi, rasul-rasul, termasuk kita umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Patuhlah kepadaku, kata Allah. Sehingga, nah kepatuhan itu sampai mana? Sehingga jika kamu katakan kepada sesuatu jadilah, maka jadilah ia. Faham tak? Bolehkah sampai begitu? Ya, kenapa tidak boleh? Berlaku sudah. Yang boleh cerita tadi sudah kan? Jadilah air ini jambatan, mah berjalan buat semua orang. Jadilah pokok petai yang tidak berbuah, ini bukan musim petai itu buah, jadi berbuah. Dan sebagainya. Nah, kalau kita baca kisah-kisah waliullah, Masya Allah, banyak baca cerita-ceritanya kan. Nah, semua itu apa? Semua itu adalah kemuliaan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang terpilih sehingga sampai kepada sempurna hubungan dengannya. Faham tak? Nah, itu. Jadi terserah kita. Allah mau memberi kita. Kalau kita mau, silakan. Sungguh-sungguh. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, kalau kita mau, Allah mau berikan. Hanya saja manusia tidak mau. Lebih senang lara, lebih senang lalai dan sebagainya. Sebab itu Walid suruh kamu orang muda-muda ini sungguh-sungguh. Jangan tua macam Walid baru mau tertinggal sudah. Faham kah? Macam kami, macam Pak Haji Napi mana larat sudah. Hari-hari sembang kisah tidak larat saja. Ustaz Asri masih kuat buat dia. Sebab dia masih anak teruna. Okey. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita ilmu pengetahuan. Nah, nanti kita sambung syarahan yang ke-47, kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Ada soalan kah?
Hari ini Walid kasih cincin anniversary. Cincin menikah, ulang tahun menikah kami, bang. Tengok tangan mamamu. Berkilat saja. Kau jangan marah, Bafaz. Nanti Bashir Ahmad kasih kau, bang. Bashir Ahmad. Ya. Awam itu adalah pilihan. Maqamat, posisi awam itu adalah pilihan, sudah. Kan? Kita tunjuk baliklah. Oleh kerana mamanya yang bertanya. Kalau anak-anak mama yang bertanya, tak mau tunjuklah. Nak jekah terus ya. Mama bertanya, tak boleh jekah. Ya, kan? 1, 2, 3, 4. Ini tak terpakai semua. Kan? Ini semua tak terpakai. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1. Sini maqam al-mahmudah. Okey, jadi pertanyaan mama, di mana bermulanya pilihan Allah? Allah memilih itu bermula di mana? Jadi banyak ulama berpendapat bermula di sini. Di sini, kalau di sini masih ada posisi? Ada, tapi struggle. Ini adalah posisi struggle. Posisi kita bawa diri kita keluar. Faham tak? Jadi kalau kita nak sebut dalam konteks ilmiah, konteks ilmunya, di sini dipanggil jahil murakkab. Di sini dipanggil jahil murakkab. Nah, dia bawa diri dia keluar kepada awam. Nah, ini dipanggil basit. Kita nampak? Dan para ulama sepakat bahawa basit adalah jahil basit, seseorang hamba yang jahil basit adalah permulaan kepada Allah menerima dirinya dalam konteks ilmu tasawuf. Dalam konteks ilmu tauhid, jahil basit adalah permulaan kepada akidah yang betul. Dalam konteks ilmu fiqah, permulaan kepada amalan yang betul. Maka sebab itu kita dituntut keluar daripada jahil. Nah, keluar-keluar mana mungkin alim. Tak ada siapa pun keluar-keluar alim. Nah, dia keluar daripada jahil, dia akan jadi basit. Gitu kan? Susunannya begitu. Nah, ajar sudah. Kita ada berapa golongan? Ada 4 golongan. Tapi kita maksudkan 3 saja. 1, ulama. Nombor 2, alim. Nombor 3, awam. Nah, di sini jahil, Pak. Yang di luar ini jahil. Itu kan? Nah, dari sini kita keluar menjadi awam. Dari awam kita belajar menjadi jahil, menjadi alim. Dari alim belajar lagi menjadi ulama. Itu susunannya. Itu kan? Faham kah? Jadi persoalan mamamu tadi, di mana permulaan? Nah, di sini kau struggle. Nah, di sini pilihan sudah. Jelas kah? Cik, JC, faham kah? Okay. Lain pertanyaan, adakah? Jul, silakan. Silakan. Adakah tanda-tanda Allah SWT terima diri kita? Kita belajar dari awal sampai sekarang, bos. Itu semua tandanya. Kan? Nah, apalagi terkait dengan syarahan yang ke-46 kita sedang bincang. Lihat Jul. Okey, kemarin kita bercakap tentang itu kan. Mana. Sekejap. Wish. Berapa? 40 berapa? 46 lagi. Okey, 46 kita tengok kemarin sekejap ya. Ada 3 syarat di sana. Di mana? Kita sebut sudah. Kamu orang tabit kan? Tidak tabit kah?
Ada 3 syaratnya. Ha? Di mana? Bukan syarahan itu kah? Bukan syarahan ke... Ha? 45. Cuba tengok 45. Arah. Ada 3 syaratnya. Kemarin kah kita cakap? Kemarin dulu kah? Lupa sudah. Ha? 100? Okey, dekat mana? Okey, kau baca. Nah, sudah ringkasnya. Berarti syarahan yang ke-45 sampai syarahan ke-46 itu termaktub syarat-syaratnya. Kau baca saja. Jul, kan? Baca balik, bah. Jangan kau tinggal-tinggal, bah. Kau kitab buang. Esok datang bawa. Kitab pun kau tinggal di sini saja, kan? Nah, aku tahu, bah. Kitab pun tinggal di sini saja. Nah, itu satu kesalahan lagi, bah. Kitab sepatutnya dibawa, ditanggung, dia apa? Gitu kan? Nah, bagi satu beg bawa, bah. Macam bangkil tu. Letak di atas bau saja, nah. Kan? Macam itu, bah. Nah, ada di sana. Ada syarat. Paling kurang, ya, paling sederhana kita belajar 3 syarat saja. Nah, jadi perhatikan balik. Kerana mau perhati sekarang, tidak ingat di mana dia ada. Okey. Lain soalan? Jadi kau mau tanya apa? Rentau? Bukan kau, Jul yang tanya. Okey. Lain? Habis sudah? Okey. Jadi dia bercerita sesuai dengan tahap kita, kan? Nah, tahap kitab kita ini sesuai dengan pemula, kan? Kalau istilah kita pemula, sesuai dengan orang awam yang mempelajari tentang kerohanian, tentang diri. Nah, itu kalau sudah bercerita tentang autad, kutub, itu sudah di pucuk langit sudah. Nah, itu satu kesilapan, bah. Jangan belajar pucuk, belajar benih dulu dari bawah. Baru betul, kan? Ini kau belajar kitab di Sabah, dia orang belajar apa? Sirrul Asrar. Dulu Walid ikut YouTube itu saja, mau tengok. Masya Allah, merapu-rapu saja, merepet-repet saja. Pertama kesalahannya, Sirrul Asrar dibaca kepada orang awam. Nah, itu salah. Yang kedua, ustaz yang mengajar itu sendiri pun tidak tahu dia belajar di mana, bah. Sirrul Asrar. Sampai-sampai dia sendiri pun tidak tahu ibaratnya, dhabitnya, apanya. Jadi merapu-rapu saja. Dengan bilang alam misal itu. Jadi aib sudah kita cakap, kan. Jadi biar. Jadi kamu orang nanti perbetulkan. Jadi kalau Mizi tanya, mau bercakap tentang autad, mau bercakap tentang kutub, nah, kitabnya apa? Nah, permulanya kepada isu itu adalah Fathur Rabbani. Pemulanya. Yang kita sedang belajar sekarang. Kan? Sekurang-kurangnya selepas Fathur Rabbani adalah Jala'ul Khawatir yang sedang diterjemahkan oleh Pak Haji Napiah kita. Sekurang-kurangnya. Dan sebaik-baiknya adalah An-Ghunyatut Talibin. Nah, itu. Sebab itu belajar kitab ini ada kaedahnya. Kau boleh bukan main celapak macam masjid saja. Sebab itu orang pergi mengaji di masjid kadang-kadang dia kebingungan. Kerana dia masuk suka-suka begitu, kan. Jadi dia tidak tahu keadaan. Sebab itu boleh bilang kamu orang, mengajar orang, jangan sampai orang jadi bingung. Apalagi jadi bodoh. Nama mengajar adalah mencerdikkan orang. Betul, kan? Jadi tanggungjawab kita perlu memberi kefahaman. Bukan semakin kau cakap semakin dia tidak faham. Nah, itu menyebabkan dia semakin bodoh, kan? Okey. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.